Hello, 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 i dam kim tek hiam aw? Hello, hello, hello. Hello. Tuni tak lai kha leuleu nuam hang e, tuni tak pen kipan baih ni e. Ngah i ciam aw. Hi na, tuni tak pen nekkhop nekna hangin ah thupiangte cih thulu zangin ah Lai Siangtho tangmun pawlkhat tawh gen nuam hang e. Ei, a diakin ah ei Zomi tapidawte in ah, khathak nipi masa pen nekkhop nek ni in i zat den hi a. Tua pen i nekkhop nekna pen Pasian kammal in bang dingin hong ci hiam cih pen a tisei in kihilh lo i hih manin ah, nekkhop Korintu laikhak masa a lian 11na sungah na sim lehang nekkhop nekna pen nam thum om hi. Nam nih om hi. Bang nam nih om hiam cih leh, khatna ah ruaithehna maw, pawlpi bup an nekkhopna. Nihna ah Khrist pumpi nekkhopna. Matthai a lian 26na sunga Jesu in ah a sih ma a nungzuite nekkhop a nekpihna thu cih danin ah nekkhop nekna vai pen, Lai Siangtho sungah thum masate, hih pawlpi bup maw, thum mi khempeuh nekkhop nekna amau i neihsa teng kaikhawmin nekkhop nekna nam khat om a. Tua ciang Jesu pumpi nekna, a sa le a si dawnna cih danin ah Lai Siangtho sung na na om a. Tuate tuni-in ah gen nuam hi hang e. Hi na, tuni a i gen ding pen ahih leh Lai Siangtho in ah note in ah nekkhop na nek uh ciangin ah kientel masa un maw. Na kientelna uh ah bangci, na kientel phot un ci hi ve maw. Bang hanga kientel ding? Nekkhop hong pianna thu omzia tel lo pian nekkhop i nek tak ciangin ah, mi tampi tak zawngkhalin a si tampi tak zong na om uh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Lai Siangtho pen ka gen zel mah bangin ah ei pen i khialh zelzel hang Lai Siangtho pen thuman thutak hilh nading ahih manin ah, Lai Siangtho dan a i kalsuan kei a ahih leh Lai Siangtho pualam peuhmah pen thu um mi taktakin Jesu in hong sang ding hiam cih pen ei le ei kidot kisit phat ding pen deihhuai sa mahmah ing maw. Hi na, tuni-in ah ka sim masak nopin ah Lai Siangtho Matthai lian 26na sungah, a lian 26, a neu 26 pan 28na sim nuam ing e. In ka sim nop masakin ah Matthai lian 26, a neu 26 pan 28na sungah nekkhop bawlna a pianna ci maw, a thulu ah. Hi na, Jesu a sih ma-in ah a nungzuite tawh nekkhop ne dingin ah hong na kipan uh a, tua pen nang le ken zong i theihsa maw. Kuat bangte ne thei ding cih bangin ah en, tulai i tapidaw huang sung gam sungah, i kha gam sungah tui a kiphumsa peuhpeuh nekkhop ne thei ding ci-in ah kihilh ziau i hih manin ah, tuate zong khial hi ka cih nai lo maw. Ahi hang hih nekkhop i omzia pen bang hiam cih pen a tisei a kuamah kihilh lo i hih manin ah ken tuni-in ah, Pasian in hong lahna tungtawn panin ah gen nuam hi hang e. Lai Siangtho Matthai lian 26, a neu 26 pan 28na ah, tua bangin an a nek laitakun Jesu in anlum la-in lungdamna a koh khit ciangin bal nen a, a nungzuite kiangah pia-in, la un la ne un, hih pen keima pumpi, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. Maw, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. Tua hi cianga khomun pen Jesu pumpi limlakna hi a, neu 27na, tua ciangin hai la a, lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia-in, na vekpi un dawn un, mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi ci. Khomun pen Jesu pumpi limlakna hi a, lenggahzu pen Jesu sisan hanga mawhmai nading thuciamna thak a kipsak cih bangin ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih man nang le kei in ah nekkhop i nekna pen bang hang hi ding hiam ci-in ah kan nuam hi hang maw. Bang hangah nekkhop ne, Korintu laikhak masa lian 11na sungah neu 27 pan 34na kikal ah nekkhop nekkhialhna hangin ah zawnkhalna, nomau mahmah mawhsak thukhenna a kipia tawm na hi uh hi cih bangin ah Lai Siangtho in hong gen ahih manin ah tuate tawh i kipelh theih nadingin bangci dan hiam ci-in ah Lai Siangtho tungtawn panin ah hih nekkhopna thu gen nuam hi hang ei. Tuni a i nekkhopna maw, ei ZCC Columbus pawlpi bang tuni a i nekkhopna i omzia koici dan hiam ci-in ah gen nuam hi hang ei. Tua leh ka sim kik nop ah, nekkhop nekna hanga piahtana om pen Korintu laikhak masa lian 11 neu 27 pan, 27 pan 34na ah bang na gen hiam cih leh, tua ahih manin a kilawm lopi-in Topa anlum ne-in a hai panin lenggahzu a dawn mi peuhmah pen Topa pumpi le a sisan a mindaisak hi a, a mawh ahi uh hi. Maw, bang na gen ei ta hih tengah. Tua ahih manin a kilawm lopi-in Topa anlum ne-in a hai panin lenggahzu a dawn mi peuhmah pen Topa pumpi le a sisan a mindaisak hi-in a mawh ahi uh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi leh kilawm lopi ci ven maw, bang hangah kilawm lopi ci thei ahi hiam cih leh, Jesu Khrist Gumpa le Topa in i san i up tak ciangin ah nang le kei pen tui i kiphum a, tua nunga ka gen, nungkala ka gen maw taw. Tui i kiphum a tua, tu kal suak ve maw, tuni nipi ci leng. A tui i kiphum a tua tui kiphumna pen bangci, sihkhopna cih bangin ah Pasian kammal na gen hi. Bang a sikhawm, mawhna thu a sikhawm, Pasian thu a i nuntak theih nadingin ah sikhawm cih bangin ah Lai Siangtho sung na na gen a. Maw taw. Tua ahih manin ah a kilawm lopi cih ciangin ah mawhna neipi in ah tua siangtho pumpi, Jesu Khrist pumpi i nek a, a si, maw taw, thuciamna a kipsak a sisan i dawn tak ciang, nang le kei pen Pasian kammal in amau mahmah mawhsak thukhenna a kipia tawm ahi hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen zana nung a i sim maw taw, Rom a lian 6 a neu 2 pan 3na ah na sim lehang, tua bang hi dek lo ding hi. Maw, Khrist tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum eite pen ama sihna mah sikhawm hi lo i hi hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum eite pen ama sihna mah zong sikhawm hi lo i hi hiam ci-in ah Lai Siangtho in ah Jesu kituiphumna pen sihkhopna hi a, bang a sihkhopna hiam cih leh mawh nawn loh nading munah, mawh thei nawn lo ding ci-in ah Pasian tungah kamciamna lim cih bangin ah na na kigen a, nuntakna thak Jesu tawh i nuntak khop theih nadingin mawhna nial a, Pasian thu tawh i nuntak theih nadingin ah, nuntakna thak i nuntak theih nadingin ah tui kiphumna cih bangin ah Pasian kammal in na na gen hi. Kamciamna lim cih bangin na na gen hi. Tua le hotkhiat ngahna lim cih bangin na na gen a. Tua ahih ciangin ah nang le kei pen Jesu Khrist Gumpa le Topa a sang khin ama nungzui dingin ah tui a kiphumte ahih manin ah bangci, Khrist pumpi nate hi ta hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Khrist pumpi nate khat i hih manin ah ka sim kik nop in ah hih hong halh pak ning ei. Korintu laikhak masa hong helh pak ning in ah ka sim kik nop ah ei pen Khrist pumpi i hih manin ah Johan a lian 6 a neu 56na sungah bang na gen hiam cih leh, Johan a lian 6 a neu 56na sungah, ka sa ne-in ka si a dawnte pen kei tawh pum khat ka hi uh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Ama sa ne-in a si a dawnte pen Jesu tawh pum khat ahih manin ah, Jesu tawh pum khat maw taw, dena i sim ahi Korintu laikhak masa lian 11 a neu 27na sungah, note ki-entel masa lo, a kilawm lopi in ah Pasian pumpi, siangtho pumpi na nek vua leh nomau mah mawhsak thukhenna kipia zo ci ven maw. Tua ahih manin ah tuni a i dawn ahi i bal nen anlum le lenggah tui pen Jesu pumpi limlakna hi a, amah tawh nuntak khopna limlakna hi a, amah tawh si khat sa khat cih bangin ah limlakna ahih manin ah a kilawm lopi in a dawn mite, a ne mite pen bel amah mah mawhsak thukhenna kipia zo cih bangin ah Lai Siangtho sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah nunga ka gen ahi Kituiphumna pen Jesu tawh sihkhopna hi a, nuntakna thak ah i mawhna hangin Pasian gal i suak a, tua mawhna pan i suahtakna, Jesu Khrist sisan i upna hangin kisuakta, tua suahtakna a timat piuhna in tui i kiphum a, tua pen Jesu tawh sihkhopna hi a, i milui sihkhopna hi a, tua milui a si khinsa pen mawhna khutnuai ah om nawn lo ding, mawhna sawlna bangin na gamta nawn kei un cih bangin ah Rom laikhak sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Khrist pumpi nate khat i hih manin ah, Korintu laikhak masa lian 6na sungah zong a neu 15 pan 16na ah zong bangci na gen hiam cih leh, na pumpi uh Khrist pumpi nate khat ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Khrist pumpi nate khat la-in numei tawh paktatte, numei paktatte pumpi nate khat suah ding i hi hiam? Tua cih ngei ding hi peuhmah lo hi. Numei paktat tawh a pumpi a kizomsak pa pen tua numei tawh pum khat sa khat a suak ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in tua mi nihte pum khat a suak ding uh hi, na ci hi, ci hi. Nang le kei pen Jesu Khrist tawh i kituiphumna, i sihkhopna hi a, nungin ah i gen khin a, tuate i gen nawn kei ding a, i sihkhop khit ciang bang ding a sikhawm? Pasian thu a i nuntak theih nading a i nuntak luite a sisak khawm hi a, tua thokik pen nuntakna thak ah maw taw, Rom lian 6 a neu 4na sungah i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkik mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin Jesu tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi cih bangin ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Khrist pumpi nate khat hi ta ahih manin ah a kilawm lopi-in khomun le lenggahzu a ne mi pen bangci? Korintu laikhak masa lian 11 a neu 27na hong sim kik ning ei. Tua ahih manin a kilawm lopi-in Topa anlum ne-in hai panin lenggahzu a dawn mi peuhmah pen Topa pumpi le a sisan a mindaisak hi-in a mawh ahi uh hi, ci. Tua ahih manin ah hih siangtho pumpi nekkhop nekna pen i tel loh manin ah nang le kei in ah haksatna, gimna tampi tak thuak lawh kha hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. A khiatna thei lo, bang hang a khiatna thei lo ci ka hiam cih leh, Jesu min tawh i kituiphumna pen sihkhopna hi a, amah tawh pumkhat, amah tawh nungta khawm ding ci-in ah ama sungah kiphumna cih bangin ah Lai Siangtho sung na na gen hi. Tua ahih manin ah nupate ka genteh zel mah bangin nupa pen, ka zi pen kei a ding bek hi a, midang ang na kawm leh kei ka lung a kim diam? Tua dan mah Jesu tawh ei pen nupa a bang hi hang a, pumkhat a suak hi hang a, mawhna thu a mang nawn lo ding, mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un ci maw, den ciang zong sim ni in ah Rom lian 6na sungah. Mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Note pen thukham sawlna hangin a nungta hi lo in ah, Pasian hong lah thuhoihte hangin a nungta na hi uh hi cih bangin ah Lai Siangtho sung hong gen hi. Korintu laikhak masa lian 11 a neu 28na hong sim suk ning ei. Tua ahih manin a kuamah peuh in kientel masa phot uh hen la ci ve. Bangci kiattel ding? Mawhna neipi in tua siangtho pumpi, Jesu pumpi limlakna hi, khomun le a sisan ahi mawhna hong maisak tua i dawn a i nek leh nang le kei bangci? Mawh neipipi tua bang i dawn leh bang ci hiam cih leh a kilawm lopi ci maw? Bang hang hiam cih leh Topa pumpi a khiatna thei lo. 28na hong sim ning ei. Tua ahih manin a kuamah peuh in kientel masa phot uh hen la, tua khit ciangin Topa anlum ne-in hai panin lenggahzu dawn pan ta hen ci. Kientel phot ding nang le kei bangci? Jesu Khrist mai-ah eite i siangtho mah hiam? Piangthaksa ci-in ah au au sa in ah biakinn ah amen halleluiah ci-in ah lam hi hang. Hoih lua hi. Ahi zongin ah ka gengen ahi pianthakna i cih zong pen tulaitak tapidaw sungah Pasian thugen, Pasian nasem tampi takte in ah Pasian sungah lawp in ah lamte pen mi piangthaksa hi hang. Pianthakna i cih pen tui le kha tawh suahkikna hi a, tua suahkikna om lo pek man Jesu in bangci Nicodemus kiangah zana ka gen. Tui le kha tawh na suahkik kei leh Pasian ukna gam na lut ngei kei ding hi ci-in ah Jesu in Nicodemus, Jew mite ulianpipa, makaipipa tungah deh in na na gen hi. Tua ahih manin i pianthak masak loin hihte pen dawn le nek theih hi lo a, i pianthak khit ciang tua pen dawn le nekin kipan thei ta hi ci-in ah gen nuam hi hang. Maw? Tua ciangin ah a khiatna thei lo. Tua ahih manin a kuamah peuh kientel masa phot uh henla, tua khit ciangin Topa anlum la ne-in hai panin lenggahzu dawn pan ta hen ci. Tua hi ciah nekkhop nekna pen a khiatna thei lo, bangci khiatna thei lo. Siangtho pumpi hi ven, Jesu pumpi limlakna hi a, den cian zong sim ni in ah, Johan a lian 6na sungah, ka sa nen ka si a dawnte pen kei tawh pumkhat ka hi hi ci. Ka sa nen ka si a dawnte pen a nungta tawntung ding cih bangin ah Lai Siangtho sung na gen hi. Hih i nek manin a nungta tawntung ding cih bang hi lo in ah, nang le kei pen Jesu sungah kiphum khawm nuntakna ahih manin ah, tua nuntakna sungah a nungta khawm mite pen, ama sa ne a si dawn mite pen amah tawh pumkhat, nupa bang hi leh nupa maw, pumkhat cih bangin ah Lai Siangtho sung na gen hi. Korintu laikhak masa lian 11 neu 29na sungah, bang hang hiam cih leh Topa pumpi a khiatna thei lopi-in anlum ne-in hai panin lenggahzu a dawn mi peuh, dawn mi pen amah mah mawhsak thukhenna a kipia tawm ahi hi ci. A khiatna thei lopi-in amah lenggahzu ne, hai panin lenggahzu ne, khomun ahi, siangtho pumpi ahi, Khrist pumpi bal nenin tua a ne mite pen a khiatna tel lopi-in a ne mite pen amah le amah mawhsak thukhenna kipia tawm ci-in ah Lai Siangtho in hong ci hi. Tulai i zak thute le bangci i siaten hihte hong gen lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, i upna, i kalsuan zia, i upna kipat zia limlim man lo pah phot hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 30na ah, Korintu laikhak masa lian 11 neu 30na ah, tua bang mawhna hangin note tampi tak cina in na zawngkhal uh a, pawlkhat zong na si uh hi ci lai. Maw, tua ahih manin ah siangtho pumpi i nekna bang hanga ne i hi hiam? Jesu phawk nading ciang beka nek ding hi lo a, Jesu tawh si khat sa khat hing ci-a mawhna thu ah si a, Pasian thu ah i nuntakna pen i limlakna hih Pasian tungah i ki, bangci dia, i ki-apna, pumkhat i hihna limlakna cih bangin ah na na kigen hi. A neu 31na ah, eite hoihtakin kientel masa peuh lehang Pasian mawhsak thukhenna i thuak kei ding hi ci lai ei maw? Tua ahih manin ah nekkhop nekna pen eite in ah, ngeina dan khatin zang ziau hiam? I mawhna om lai hiam? Tua i mawhna om pia i nek le bangci, nomau mahmah kientel masa un ci ei maw? A neu 27na pan sim le. Kientel phot un, a siang lo na hih kei nak uh ah, maw, na kientelna uh ah na cintak kei uh ah le ne thei uh teh cihna hi maw? Tua ahih manin mawhna i neih zenzen a le i nek ma in ah i mawhnate Topa kiangah thum ding. Hehpihna hun hi, nidang lai danin ah siampite bekin thum thei cih bang hi lo in ah, nang le kei in ah tu mahmah in zong i mawhnate kithum thei. Tua ahih ciangin ah Jesu Khrist in Pa ziat lamah eite adingin thumsak dingin ah ready den hi. Tua pen i kisik a kul, i thum a kul hi. I thum lopi in hong thumsak ding cih bang ngeina om lo ahih manin ah, i mawhnate Jesu kiangah pulakin va thum leng hehpihna hun ahih manin ah, thukhen ni hun hong tung nai lo ahih manin ah, hehpihna hun ah mawhna hong maisak lai ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 32na ah, ahi zongin eite i hih leh leitung mite tawh mawhsak thukhenna i thuak khawm loh nadingin Topa in eite hong thuhilhin gim hong pia hi ci. Pasian in gim hong pia, hong thuhilh bangci, amah tawh i kibat theih nading, amah tawh siangtho a i nuntak theih nadingin ah gim hong pia, hong thuhilh. Maw, gim hong pia, hong thuhilh. Bang hang hong thuhilh, hong gim hong pia? I kisik kik ding, ama kiang i zuat ding hong deih a gim hong pia, hong thuhilh hi ci-in ah gen nuam hi hang. 33na, tua ahih ciangin sanggamte aw, nekkhop ne dingin na kikhop uh ciangin kingak kim dimdiam un ci. Hih a genna bang hiam cih leh, hih ruaithehna maw, pawlpi bup an nekkhopna a gen nuam hi ei. A tungah na simto leu cin, a tungah maw, a tungah koi a kigen hiam cih leh, a nekkhop hong pianna, a neu 17 pan 22, 23 pan 26na te ah tuate na na kigen maw? Tuate bel tunin gen man, gen nai, gen man kei ni ei. Bang hang hiam cih leh a kilawm lopi in an lum ne in hai sung panin a dawn mite pen amau mahmah mawhsak thukhenna a kipia zo ahi hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen ahih manin ah, hihte pen bang hanga kigen cian lo i hiam cih leh maw, bang hanga kigen cian lo, ei thu um mite sungah, Pasian tate sungah, Pasian nasemte in bang diang gen kim lo maw? Thei lo hi maw kai ve. Lai Siangtho sang kah, Lai Siangtho sang kah buaih ngah, tua tawh degree tawh pawlpi hong phuan. Hih pen Pasian phuhsa pawlpi hi ci pah nuam lai maw tua. Tuate hangin ah leitungah Ka Zo mipihte sungah thuman thutak kideih lo inah, Lai Siangtho Pasian kammal pen kideih nawn lo in kinawlkhin in, bilthak thoihna nuih theihna peuh maw taw, biakinn a paite bang thu kigen hiam cih dong leng zong a thu ngaih uh zong teltum lo dinga kimeng kikhim mang, nuihna tawh kikhim mang maw taw. I ciah ciang bang Lai Siangtho tang kigen a, bang thu kigen hiam cih kidong leng kua mahmah gen thei ding tam om lo. Tua hi cianginah hih thute pen lungngaihhuai mahmah maw. I sihman kisik thei hiang. Ka sim kik nop ah Johan a lian 6 a neu 53na pan hong sim ning e. Johan a lian 6 a neu 53 paninah 58na dong maw. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong geninah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi, cinah Jesu inah Johan a lian 6 a neu 53na gen hi. 54na ah, ka sa ne in ka si a dawnte a nungta tawntung hi a, nitawp ni ciangin ka hinsak ding ahi hi. A sa ne in a si a dawnte a nungta tawntung. Jesu in hingsak ning ci ven maw. Tua hinsak ding mite bangci, a kilawm lopin an lum leh hai sung panin lenggahzu dawn ken ci ven maw. Tua a dawn thei dingte pen kua? Mawhna a nei lo, kisuanna nei lo mite in dawn thei ding cihna hi maw. Tua ahih maninah tulai tapidawte pen kua hoih zo om ding ci thapai maw taw. Pasian Kha Siangtho neite hoih zo lo ding maw, ngitnget maw taw. Lai ni sa si a, a pian theih loh laitak a piangsak thei Pasian nei hang cinah a la bekin sanapi hangin a thu in kinga ngam lo hiang. Tua ahih maninah Philippi a lian 2 a neu 13na sungah sim leng bangci, ama deihna i zuihzawh nadin Pasian in a tawntungin eite sungah na hong sem hi cih ban Pasian kammal hong gen hi lo maw. Kha Siangtho pen bang ding kipia? Huhpa ding bang ding? Huhpa, tua ciang bangci, thuman hong lak ding. Bang hiam a man Pasian deihna? Pasian deih loh pen bang hiam cih i khen theih nadinginah pilna a kisam, kha pilna Kha Siangtho hong kipia maw. I sep zawh lohte, mihing i hih zawh lohte Pasian in na khempeuh hih zo lo maw. Aina, a nungzuipite in zong hih thu a gen ciang bangci, amaute in zong hih thu a zak uh cianginah lungkham uh hi ci maw. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh, note zong na ciah kik nuam mai uh hiam cinah Jesu in a dot tak ciang, ciah leng kua kiang zuan ding kei uh hiam a cih tak ciang bangci, tua hi leh hotkhiatna kuan ngah zo ding ahi hiam cinah a nungzui mite a dot tak ciang Jesu in bangci na dawn hiam cih leh, mihingte hih zawh loh pen Pasian Kha in a hih thei ci. Tua hi ciah Kha Siangtho kimakaihsak ding. Galatia lian 6 a neu 8na sungah ka cih mah banginah, mi khat pen leitung cilesa deihna khaici a vawh leh sihna ngah dinga, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung pan nuntak tawntungna ngah ding hi cinah Lai Siangtho in hong hilh mah ahih manin, mihingte cilesa deihna banga nuntak pen bel sihna nihna mah a kitung ding ahih maninah, nang le kei pen Khrist Jesu tawh tui kiphumna pen sihkhopna ahih maninah, nuntakna thak i nuntak theih nadinginah mawhna thu ah si-in thuman thu ah nungta dingte hi hang cinah gen nuam hi hang. 55na hong sim ning ei. Bang hang hiam cih leh ka sa ne, ka sa an taktak hi a, ka si dawn ding tui taktak ahi hi. 56na, ka sa ne in ka si a dawnte pen kei tawh pumkhat ka hi uh hi. A nungta ka Pasian, Pa Pasian in kei hong sawl ahih manin, ama hangin ka nuntak mah bangin keima sa a ne mite zong, ci ei ve maw? Keima sa a ne mite zong keima hangin nungta ding hi ci. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Rom laikhak sungah, mi khatpeuh ama khut sungah na ki-ap uh ciang tua na ki-apnate uh sila na hi uh hi ci. Mawhna na bawl uh leh sihna na ngah ding uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi cih ban Lai Siangtho in hong gen hi. 58na sungah, Johan a lian 6 a neu 58na, tua ahih manin kei pen vantung panin a hong pai an ka hi a, na pu na pate un ne in a sih vevena ante tawh ka kibang lo, kibang lo hi. Hih kei hong piak an a nete ahih leh nungta tawntung ding hi, a ci hi. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna i cih pen bang hiam cih leh, Jesu siangtho pumpi ne in ah mawhbang loin ei mahmah kientel pha in ah Pasian kammal tawh kisitin ka mawhna a om lai leh cin mawh kisut ding hang a, i om omna ah sut thei hi hang. Biakinn ah pai kul tektek lo in ah i om omna mun ah Topa kiangah kisurrender a, kipulak a, tua hi leh Jesu in bang ci, Pa ziat lamah eite adingin hong thumsak ding ah a tawntungin ready den hi ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah, Ka tawp nading inah ci ni, sau hong gen lo khai ngei. Kolose a lian 2 a neu 20na ah zong bang ci hiam cih leh note pen Kolose a lian 2 a neu 20na ah zong Khrist tawh sikhawm khin na hih manun huih lak a ukte khut sung panin a suakta khin ta, a suakta khin na hi uh hi. Tua hi napi-in bang hangin hih leitung mite bangin gamta na hi uh hiam ci. Tua ahih manin ah Jesu min tawh i kituiphumna pen amah tawh sihkhopna hi a, amah tawh sikhawm mite pen Jesu in bang ci, nisimin na singlamteh puan hong zui in, tua hileh ka nungzui taktak suak ding ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih manin nang le kei pen nekkhop nekna omzia pen bang, mawhna bang lo a siangtho pumpi i nekna dingin ah tua Pasian kammal hong hilh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ka tawpna dingin khat veng sim kik lai ning ei. Korintu laikhak masa a lian 6na sung. Korintu laikhak masa a lian 6 a neu 15 le 16na tawh tawp ni ei tuni. Na pumpi uh Khrist pumpi nate khat ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Khrist pumpi nate khat la-in numei tawh paktatte pumpi nate khat suah ding i hi hiam? Tua cih ngei ding hi peuhmah lo hi. Numei paktat tawh a pumpi a kizomsak pa pen tua numei tawh pum khat suak a, pum khat a suak ahih man, ahih lamtak thei lo na hi uh hiam ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen siangtho pumpi nekna pen bang ci. Korintu laikhak masa lian 11 neu 27na sungah eite kentel masa phot ni ci maw, Lai Siangtho in. Kentel masa phot ni. I kentel khit ciangin ah dawn pan ding hi hang ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin a kilawm lopi in Topa anlum ne in hai panin lenggah zuh a dawn mi peuhmah pen Topa pumpi le a sisan a mindaisak hi in a mawh ahi uh hi. Tua ahih manin a kuamah peuh kentel masa phot uh henla, tua khit ciangin Topa anlum ne in hai panin lenggah zu dawn pan ta hen ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni a kipanin ah i mawhnate kisik in ah nang le kei pen bang ci, Rom lian 6 a neu, hong sim pak ni ei, Rom lian 6 a neu 11 panin ah, eite pen mawhna sawlna mangin a nungta dingte hi nawn lo maw, ka tawpna dingin ah. Tua mah bangin note zong Khrist Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna zui-in na pumpi uh deihna na zuih uh leh, na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna gamtat nadin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a hing min na pua uh, a hing mi, misi hi napi-in a kihingsak mite bang na hih manun, a hoihin a hong zat theih nadingin na pumpi butbuh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Note pen thukham sawlna hangin nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih manun mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un ci-in ah Lai Siangtho in Paul in ah Korintu, Rom laikhak a lian 6na sungah na gen ngekngek hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna hangin Pasian tawh kigamla in hotkhiatna i kitangsam a, tua hotkhiatna i ngah khit tak ciang tua mawhnate nusia in ah Jesu a zuan ding, Jesu nung a zui ding maw. Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na, 25na, note khempeuh pen tuu bangin a gammang na hi uh a, na kha nuntakna hong cingpa, hong kempa a zui dingin hong kiciahpih khinta ahi hi cih bangin ah Pasian kammal in hong hilh ahih manin ah tuni a kipan nekkhop nekna pen, siangtho pumpi nekna pen a khiatna tel lo tam mahmah ahih manin ah, hih thu tungtawn panin ah mi tampi takin a tel nadingin ah, hehpihna tawh ka friend lote in a muh theih nadingin ah nong share sak nading uh utin, tuni ta dingin tua zah ci ni in ah, zing ciang dong Topan cidamna hong piak a hun pha hong ngahsak leh genken lai ding hi hang ci-in ah, tuni ta dingin tua zah ci ni maw. Lungdam ei, hong en tha pia khempeuh.